Aajukua tassa nikorfaqatigivakka, iligiit aqutsisuat Andreas Lorentzen aammalu Nagdlunguarmiut aqutsisuat Niels Jørgen Jensen, siullermik Andreas, unammineq siulleq. Ilissi naammassisarsi qanoq nalilersinnaavigit? Soorunami nalileruminaatsippara massakkut pissutigalugu ippassaq en timemik sungiusaqatiginikuupput iligiit taakkua. Taamaammat angusaat imatut ajorerujussuanngilara, soorunami aaqqitassanik ulikkaaraluarpugut, kisianni ajorinngilara, inuusuttuaraapput, periarfissaqarput, taamaammat ajorinngilara maannamut. Tassami soorunami aatsaat unamminerit aallartipput pitsanngoriarsinnaavugut. So. Unammineq naammassimmat qanormita oqaluuppigit? Unammineq naammassimmat oqaluutinngilakka pissutigalugu ingerlaannaq indmarchertoqarmat. Taava oqarfiginerpakka aqagu nalilersulaarumaarparput taavalu pitsaaqutigisinnaasaat ingerlateqqitassagut immaqa aqagumut ingerlateqqillugu tassami. Taamaammat annerusumik oqaaseqarfiginngilakka kisianni aqagu nalilersulaartussaavarput. So. Qanormi malugisinnaaviuk pissanganeq atornerlugu ukumi inuusoqaat, ilai aatsaat siullerpaamik inersimasunut unammeqataasut? So, arlallit malunnaqaat, apersulaarakkit aallartinnginnitsinni qanoq misiginersut, arlallit pissangagamik, puigukkanik ulikkaalaarlutik, soorlu takornartaanngitsut taakku pissanganermik siullermeernermilu ilisarnarput. Taamaammat aamma nuannerpoq takullugit. So. Illimmi immaqa aamma taamani inersimasunut unammeqataaqqaaravit, immaqa taakku assigalugit malunnit qanoq ippa taamani? Tassa uanga 14-inik ukioqarlunga unammeqataaqqaarnikuuvunga, taamanikkut aamma puigukkanik ulikkaartarama, taamaammat qungujuppunga eqqaallugu taakkua. So. Arsarfiup sukutsitaani iluarsiniagassasi inissisimagunarpat? Taamaat. Taamatut eqqarsarpunga pissutigalugu uku iligiit stregi tallimaapput, fløji tallimaapput, silataaniittartut immaqa pingasut sisamaannaapput. Taamaammat inissikkuminaappoq, kikkut sumut inississinnaanerlugit, tamarmik inissisimaffigisartagartik inissisimaffigisinnaannginnamikku. Taamaammat qularnanngilaq ilanngutillattaalaartariaqassaanga unamminerni isilaarlunga immaqa qasuersaartitsilaarlunga. Taamaammat paani tamaat aaqqitassarivarput målmand ikiorluassagutsigu. So. Unammineq qanorluunniit naammassigaluarpat, ukua inuusuttuaqqat una peqataaneq sutigut pissarsissutigisinnaavaat? Tassa misilittakkatigut taavalu kalaallit ilaa massakkut unammeriaaserput misilippaat qanoq sakkortutigiva, taava suna immaqa tulliani sungiusarneqarsinnaava. Tassuunartaatigut immaqa nallersuussinnaanertik massakkut misilippaat, ilaa landsholdini unammisartut ilai unammivaat. Ilai aatsaat misiliillutik. Taamaammat ajukkunnanngillat, ilaa aatsaat ukiukipput. Taamaammat misilittagartusinissaat pissanganassooq uku inuusuttortai ullumi akiuulluartut. Taamaammat pissarsingaatsiassapput misilittakkatigut taavalu ilaa ilikkagaqarlutik qanoruna trænertariaqartut imaluunniit sungiusartariaqartugut uku piffissaq tullermi. So. Niels Jørgen Jensen, tassa Nagdlunguup unamminera siulleq ilissi ajugaavusi. Ullaaq umiarsuarmik tikippusi. Timersortarfimmi iserassi arsartut timaat ilissinnut qanoq ippamita? Tassa soorunami angalanikuulluni aasiit timikkut malunnarpoq. Taava qujanartumik eqqissisimaarnikuupput uagut piareersarlutalu. Kisianni malunnalaarpoq aallartikkatta. Taava immaqa umiarsuarsimanerput kukkusagut amerlapput. Kisianni aaqqippagut. Aaqqippagut. Unamminerup ingerlanerani ilissi arsartut ingerlanersi illit sungiusaasutut qanoq nalilersinnaaviuk? Aallartinnerlulaariarluta tassa taanna aaqqipparput, isumaqatigiissutigut aaqqeriasaarpagut atuleqqillugu. Taanna ajunngitsutut isigivara. Naammassivaat. Taava unamminermi tulliuttuni qanoq eqqarsarpit, sutigut allanngoriartariaqassuit imaluunniit aallartilluarassi ingerlanersi ajorinngiinnarpiuk? Una naajartornermi ingerlanerput ajorinngilara. Taanna atorujussuarpoq, arsariaaserput unammineq. Una kukkusagut amerlanerit taanna pingaarnertut aaqqissuarpoq. Målmandisi aamma assiilluaqattaarput. Sungiusaasuulluni qanormita ippa ukua målimiittuusartut Silas taavalu aamma Lars Jørgensen, taakku Kinnamita isersimateqqaassanerlugu sungiusaasiulluni qanoq ippa? Naamik, tassa tamarmik pikkoringaarmata oqarfigiinnartarpugut ilissi isumaqatigiissuusi nammineq. Tassa nammineq isumaqatigiittarpoq. Taava aappaata halvleg aappaa paarisarpaa aappaata halvleg. Nallunnguarmiut pissartanngorniunnissamut ukioq manna piareersarniarnersoq qanoq issimava? Ukioq manna piareersarluarnerusutut taasinnaavara. Siusinaarluta qaammat sioqquterujullugu piareersarluarnikuuvugut. Taavalu arsartutigut tikittoqarnikuuvoq. Taakkua aamma iluaqutigikuttoorpagut Milanilu taavalu una Argentinarmiu. Tassa ukioq aamma corona tuniluutileruttormat Ilulissat eqqugaangaatsiartut ilaanikuuaat allaat timersortartut matoqqasariaqarnikuulluni. Tamakku aqqusaakkat qanormita ippat piareersarniarnissinni? Soorunami sunniuteqarput. Soorunami kisianni sapinngisanngorpoq tamaat trænerniarsarinikuuvugut saniatigut fitnessertarluta iluatsippasut. Tassa ukua unammisut arnat Akuleriit Nuullu mumipput, måli marluk. Andreas, mumereernermut ingerlanertisaa qanoq illit eqqoriarsinnaaviuk? Uanga eqqoriarpara Akuleriit ingerlalluarnerussasut takusinnaasara malillugu arsartumikkut misilittagaqarluartunik arsartoqaramik taavalu immaqa sungiusimanngikkaluarlutik imminnut sukkasuumik tunioraannerat takusinnaagakku taamaammat eqqoriarpara Akuleriit ajugaassasut. Niels Jørgen Lund. Uanga aamma taamatut kisianni ilimagisinnaavakka angummassinnaasut NÛK. Qujanarsuaq unammersuarnermi ingerlalluarisi. Taava aamma Nuummiut sungiusaasuat Jørgen Isak Olsen. Erni muminnermi suut eqqartorpisiuk? Tassa aallartinnitsinni arriippallaalaamik aallartikkatta taanna naanerani sukkatsinnerpoq taanna atorluarniarlugu tassa isumaqatigiippugut, tassami mattusseriartaqattaarnikuulluta taakkua sakkortunerulaartumik pissuseqarfigalugu tassa maannakkut ima sakkukippallaamik assersuinitsinni inissisimagatta. Tassa aallartisimalernermi bakki saamerlikkut Akuleriit isertitseriaqattaarput, taanna qanoq eqqartortigivisiuk? Tassa taanna matunissaa matukannereerparput, nikerarnerput sinaanut annertuallaarami, taavalu qeqqanut annertuallaarluni, nikingassut annertuallaarluni, taanna tassa matunissaa isumaqatigiissutigaarput. Unammilluarisi. Qujan. Anden halvleg aallartippoq, pissanganaq, ersarinnaanniartigit. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Tassa muminnissaq sioqqullugu muminnermi, oqaloqatigiinnermi, oqaloqatigisatta eqqoriaanerat uteqqilaassagutsigu. Tassa Andreas Lorentzen eqqoriaavoq, Akuleriit ingerlalluarnerujumaartut. Niels Jørgen Jensen, Nuummut ilimasuttoq. Tippu. Maannakkut Rafaelsen isertitsivoq. Taamaasillutik målit nikiassutaasut marluinnanngorput. Taannaqami aamma ilimaagalugu team timeoutertoqarnerani taakani isorliup tullia saamiata tungaa. Tassuuna Akuleriit appakaateqattaarnikuummata Jørgen Isak Olsenip qanoq aaqqeriarsimanertik nassuiareerpaa. Suu, uani Akuleriit ajornartorsiutigivaat Nuummi assersuinera allanngortinneqarnera. Pilunnguaq Viili 5-1-erami. Aamma Pilunnguaq sukkaqigami. Aammalu qasujaassutsikkut ukiut kingulliit inissisimalluartarluni. Una sassasinnerulerneranni arsamik arriippallaamik ingerlatsisuulinnginnissaq Akuleriit Mianersuutigisariaqagaasa ilaginnguatsiarpaat. Aana periarfissaq. Tanja Christiansen. Mumereernermi katillugillu tallimassaa. Nummer 2, Tanja Mumereernermi isertitaq siulleq katillugit tallimassaa isertimmagu. Målit nikiassutaasut pingasuulerput. Pissangatitsilaavissorniarunarput. Aamma Andreas Lorentzen uani ilumoorpoq ukua, inuusuttut qasujaassutsimikkut inissisimalluaramik taamaattumik taanna qanorpiaq unamminerup naammassiartornerani sunniukkumaarnersoq takussallugu pissanganarpoq. Monika Olsen isertitsimmat målit nikiassutaasut marluinnanngorput. Kisianni aamma uani immikkoortoq siullermik Nuummiut arsaqatigiittarnermisut arsannginnamik, aamma imaassinnaavoq uani immikkoortoq aappaani imminut nassaarilluaqatigeeriarunik aamma angummakkiaannaapput, angummateriaannaapput. Maja assiillualaavippoq. Taamatut aasiit pisarnermisut utaqqilluaqqaalaariarlugu suut tungaanut. Asuluunniit angumersillaqqitaqaaq. Taamaappoq. Taama. Sekundiunngitsorluunniit periarfissaavoq isertitseriartup iperarneraninngaanniit målit titarnerani killinnissaanut. Eqqissiivilluni tassa utaqqerujoortarpoq. Nukaaka. Sillimanngitsoortillualaavikkaluarpai. Måli iluaniitinnissaa amigaatigiinnarami. Majaasik. 100 procent. Aamma Stenholt. Aarsuaq. Aamma natermoorpallaarlugu. Immaqa ilimasunnginnermi. Suu. Måleriarnissaminut. Arnannguaq assersuinermi assut iluaqutaasorujussuuvoq. Sara. Ilisarnaata. Talerpimmik tummarluni talerpimmik isertitseriarneq assersuisunut målimiittuusimullu akunnattoornarsinnaagami. Takussavarput una målimik ataatsimik kinguaqqalerneq iligiit puullaaqqilersoorutigissaneraat. Nuullu sukakkaluttuinnarluni. Christina V. Lange. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Tamarmillu 14-eraarlutik maanna naligiilerput. Christina V. Lange. Imaassinnaavoq team timeout iligiinninngaanniit siusissuk pisoq. Uku, Tanja. Uani. Tassa, saneraaniit ajassineq, imaluunniit qaangertereerluni ajassineq kinguneqartinneqartartussaasoq ullumikkut unamminerit aallartinneranni. Dommerit nassuiarpaat taanna Jørgen Isak Olsenip una dommerip aalajangiinera isumaqatigerpasinngikkaluarpaa, ortullu ussersorneratigut takusinnaavarput, isumaat assigiinngilaartukasiusut illoqarpallaarpoq. Uani iligiit immaqa, aap, oqaleruttorlugit ataatsimik sassartitsisinnaapput Nuummiut arsartumik ataatsimik amigarnerini. Takussavarput suna misilinniarneraat. Tassa suli minutsi sinnilaarlugu arsartumik ataatsimik ikinnerusussaagamik. Mianersoqqussut Soorlu tiungajavikkaluaraa. Ilaa. Oluf Josefsen. Alaa. Kaasarfini kaagaluaannaq. Aamma taanna nunatsinni sungiukkiartuaartinniagassat ilagissannguatsiaramikku, timi atorlugu. Unammisarsinnaaneq. Tassami arnartatta aammalu angutit nunanut allanut unammisartut. VM angorusoqaat. Aamma taama kissaateqaqataavugut. Kisianni taamatut nunat tamalaat unammineranni timi atorlugu arsarnissaq taanna periarfissaatinneqangaatsiartarmat. Taamaattumik aamma taanna killissaatillit sumiikkumaarnissaa nunatsinni unammersuartarnermut aamma sungiutsinniagassat ilagivaat. Suu. Nunanut allanut unammisartugut nunatta avataanut unammiartarnermi unamminermi siullermi tullianiluunniit, qanoq sakkortutigisumik assiinerit sumeqannginneranni tupatsitaassanngippat tamanna sungiutsinniagassat ilagisussaassagamikku. Taamaappoq. Dommerit aqutsisuata Gunnar Sørensenip nassuiaappaa dommerit naliliineranut suna tunngaviunersoq. Dommerit ungataatungaanni aqutsisooqataasoq dommerit qanorpiaq aalajangiineranni toqqaannartumik aalajangiisinnaatitaanngilaq. Taamaakkaluartoq qanorpiaq pisoqarnerani unammisuusunut nassuiaassaqataasinnaavoq. Taavalu aamma muminnermi unamminerullu unillatsiarnerani siunnersueqataasinnaalluni. Unammisartut aamma maqaasinartarput takussallugu arnani silataaninngaanniit pissilluni isertitseriarluarsinnaasartut. Pulaniartorujussuusarami arsartut holdit tamarmik. Qaqutigoortorujussuuvoq silataaninngaanniit pissillutik isertitseriallaqqittut. Taamaammat aqagu K-33 unamminissaanut uanga pissangaqataavunga. Siorna inuusuttut pissartanngorniutereerneranni Akutaarne Kreutzmann aamma nalilersuillaqqittuusoq. Takulluarsimaneqartupilussuummat qangarsuanngorpoq pissilluni isertitseriallaqqissumik arnamik takugami. Ja. Aqagu kinaassanersoq pissangatigiinnarniarallartigu. Ila, angajoqqaat aamma nalunngilagut. Paanimik takusarnikuuagut. Aamma uteriittut. Panu P. Grønvold periarfissarsiorpoq. Unitsitsilluaqattaalernertik. Uku 5-1-imi, qiimmaatsaatigisorujussuugaat. Iligiit qaangiiniassagunik imaattutik. Bakkit fløjillu suleqatigiillutik qaangiiniartariaqarput qeqqaniittoq iperalaarlugu. Team timeout. Iligiit piumasarivaat. Nuna Maria Lukassen. Iligiit team timeout. Isiginnaartut qittappugut. Juhu! Ila, nalugaasi. Tukkunigut, taavalu isertitassagut. Taakkua massakkut takkutitattaalertooramik. Iluarsiinnassavarput. Ila, tekniske fejlit. Isertussat isertiinnarlugit. Tanniakkut Panulu paarlaatilaassapput inissinnik. Ja. Ja. Taanna siumut saassussinersoq ingerlaterusaaginnarsiuk. Sanimut arsaqattaaleratta massakkut. Taavalu 5-1-ertoq paatsiveerusutut pissuseqarfigigassiuk toqqaannaannassaaq ilisparkit ila. Taanna aqqilaannguallassarput. Aamma. Hold afstand, hold afstand. Qanittariaqanngilarsi ikanngaammat utiimeriarlusi, taava sukkatsillusi nuillusi. Ila. 5-1-ertumut pisaritinnaveersaarlusi. Ja. Linkiligitsislumi. Aqqutsissinnaassagunikku taanna isumaqatigiissutertik. Arsarnera isertitseriartarnerallu iluarsiimisinnaapput. Massakkut 5-1-ertumik uani sassasittumut pisariteqattaaramik. Tassa maannakkut Akuleriit muminnissaq sioqqullugu siuaqqajuareerlutik. Aamma muminnermut målinik marlunnik siuaqqareerlutik. Målinik marlunnik maannakkut kinguaqqallutik. Isertinnavivippaat. Suu, periarfissarujorujorujussuaq. Tassa uani 5-1 qaangerniarunikku bakkimiit, bakkimiit. Taamatut iluatseqattaarniarsinnaavaat. Lulu Maria Kyed Maja. Målimiittorlu Maja inissisimalluarpoq. Tassa team timeouternermi Akuleriit eqqartorpaat 5-1-imik assersuisoqarnera. Taanna unissutaanersaartariaqartoq taavalu sanimoorpallaarnersaarlugu arsap ingerlanniarnera taamaasillutik pisaritinginniassagamik minutsini marlunni anissitaasariaqassaaq aamma inuttaata nalunnginnamiuk silammut aallareerluni minutsini marlunni anissitaanini dommerimiit ussersuutigineqartoq takuaa. Tassa Nukaaka uku iliginikuuai aamma meeraagallarmili Nuummi arsaqatiginikuuai Ruth Beric Sandrakkut. Arsartumik ataatsimik ikinnerulerneq Akuleriit qanoq aluitigissaneraat takussavarput. Immaqa periarfissap takkutivissornissaa uani Nuummiut utaqqilluarnerusimasinnaagaluarpaat. Taama piffissaqaqaat. Ilaana. Sekundit. Siuaqqallutillu. Sekundit 25-annaat ingerlapput anissitaasoqarneraninngaanniit isertitseriarnerannut. Ajaajap aallartitaanik arsaq isuaninngaanniit isertitseriarnissamut periarfissarsissoq taama Tanja Johansen isertitsivoq. Paarsisorisani qaangermagu qallunaatoorlugu oppressimi taaneqartartoq taamaasilluni pisinnaanngorami. Taamaalilluni målip nikiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Ikinnerugaluarlutik iluatsippaat. Alluarpallaartoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Naligiilissanerpummi uani. Taava Ajaaja soorluuna immikkupajaaq maannakkut paariniarneqalersoq Nuumminngaanniit. Suu, Nuummiut assorujorujussuaq sassasipput. Alluarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Amerlanerugaluarlutik Nuummiut atorluanngitsoorpaat. Suli siuarnerunissaminut. Naluara Nuummiut arsartuisa saassussanermi inissisimaneranni Christina V. Langep inissisimalernera maannakkut eqqarsaatigeqqitassaanersoq. Bakkimiilluni arsallaqqinnersaasarpoq. Taama. Pikkoriffia tassaniippoq. Kingullertigut isuaniittaqattaarami soorluuna inuttaata sungiusimanngitsutut ikkaa. Taamaappoq. Aappassaa kiinarortikkaluarpoq. Johanninnguaq Møller. Assut naammagittarpoq taanna. Suu. Kiinarortittoq. Nunani allaniittuugut uppilluni anniarujussuarsimassagaluarpaa. Kisianni aamma taakkua soorlu pausilaarnissaq, unikkallalaarnissat, aamma sungiuttaramikku nunani allani unammigajuttut, qasuersilaarfissarsatut. Kalaallit Nunaanni taakku suli immaqa ilikkarluarnikuunnginnatsigu. Maja Aasip eqqissiivilluni. Måli paarivai. Assersuisuulluni aamma toqqissisimanassaaq naatsorsuutigisinnaasamik taava takanna tungaanut tassani inissisimasoqartoq. Qaangertikkaluaraanni suli isumalluutissaqarluni. Taamaappoq. Minutsini marlunni anisitaaqqanera. Nukaaka P. Lyberthip qaangiummat iligiit tamarmiuleqqipput. Tigummineqarmat tunniusserialersoq Tanja Johansen. Christiansen. Tigummineqarmat iligiit suli tunioraassinnaapput. Iligiit iluatsissagunik isertitsiniartarmat arsaqarnatik aallaamanerulaartariaqarput. Tippo Rafaelsen isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Nuuk taamaasilluni 17-eraarpoq. Iligiit 15-eraartut. Una unammineq qanorluunniit naammassigaluarpat uku iligiit klubbini assigiinngitsuninngaanneersut unamminermi tulliuttuni sungiukkiartornissaat takussallugu assut pissanganassamaarpoq. Suu, taamaappoq. Pilunnguaq Ville isertitaa siulleq. Iligiit arsamik ingerlatsineranni pingaaruteqartigaluni ilaatigut isaatitserujussuanngikkaluarluni. Taamaattoq iligiit isertitsisarnerannut pingaarutilerujussuarmik inissisimasarpoq. Taamaappoq. Panu P. Grønvold. Agguaassillaqqittorujussuusarpoq Pilunnguaq takunnilluartartorujussuullunilu. Tassa. Iligiinnut sunniuteqarluassagaanni isertitsinerpaajuseriaqanngilaq aamma tunioraasoq. Futsalimi taanna taaguut atortorujussuanngornikuugaat aammalu kisitsisinngorlugu allaat, takusassiarineqartalernikuulluni tuluttut assistimik taaneqartartut. Aap. Taamatut assammi arsarnermi kisitsisoqartartuuppat Pilunnguup qasseqartarasissagaluarnerpai. Suu, siuttupajaassassagaluarpoq immaqa. Tippu Rafaelsen. Tippu aamma isaatitsileraangami tassa isaatitsiinnalertarami. Sialussuarujoorpoq måli. Alluarpallaarpoq. Aamma ulapilersooqqarpasikkamik iligiit. Ja. Una målinik pingasunik kinguaqqaneq arsaq apuutipallakkusunnermut. Minutsit suli 12 sinningaatsiaqalugit piffissaavoq. Piffissarujussuuvoq. Taava. Periarfissavinngornissaanut utaqqisinnaassuseq kisimi apeqqutaaginnarluni. Christina Vilange. Tassa taanna inissisimaffik. Suu. Sungiusimasani inissiffigigamiuk taama kinguneqartitsipallaareerpoq. Oqimaappasilaartigaluni sukkasarami assut. Suu. Aamma sungiusarnermik isumaginnilluartut ilagigamikku. Taavalu taassuma saniatigut futsal ilapittuutitut atortarniarlugu aamma. Taama. Minutsit 12-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Assorujussuaq Iligiit massakkut tunioraannera akunnattoorfiuvoq. Lulu Maria. Kiisami isertippaa. Aappassaa. Aap. Tassa Lulu Maria 17-iinnarmik ukioqarpoq. Ingerlaannassaguni aamma imaassinnaavoq anaanamisullu VM-eriataartoq. Team timeout. Kukkullaqqinneqqusaannarput unitsittariaqarparput massakkut isertitassagut isertillugit. Anguniarpagut ila semifinalerpugut massakkut taama naleqarpoq una. Angusariaqarpagut suli piffissaqarpugut. Kisianni isertillugit angribi iluarseqqilaassavarput, Panu uunga peqqilaassaatit, Tanja, Ajaja iseqqikkumaarputit, anersaartorteqqilaarlutit, niveqeqqanissaatit. Qaa isertussat ilaa. Ai, ai, ilaa. Minutsiarpassuit suli, minutsi suli. Sanimut arsaqattaanerpugut massakkut, siuaqqanaaq paatsiveerussutigissanngillarput. Unammiinnassavagut, paatsiveerukkat siuartoqarmat. Ilaa. Ilaa. Uani team timeoutertoqarnerani oqaaseq ataaseq amigaatigilaarpara utaqqisinnaassuseq. Uku eqqartugaat inissaminiittorujussuupput. Kukkunerit ikinnerpaaffimminniittariaqarput, taavalu aamma isertitseriarnissamut ilumut periarfissat arlalipparujussuupput. Kisianni minutsini kingullerni periarfissap suli takkutivissunnginneraani taakkua iserteriakkat taakku aamma eqqartugassaqqissaqqinnapput. Aamma NÛK-miut assersuinertut torrallakkamikku. Suu. Taamaasillutik toqqissisimajunnaartillutik uku iligiit. Suu. Sineriammiut. Arsarnera assut akunnattoortittorujussuanngorlugu. Sungiusaasuat aamma misilittaartuukasiunnga. Nammineq aamma peruttorami qassit sekundialuinnannguit isuaniit isuanut arsartarnikuulluni. Ilaa. Pissartaaqataasarnikuulluni. Ilaa, ilaa. Tamatumalu kingorna aamma sungiusaasunngoramik misilittakkaminik ingerlatitseqqiilluarnikuusoq. Aqutsisuat, aqutsisut aamma apeqqutaasaqqigamik. Taamaappoq. Iligiit sutigut iluarsassaqalerpata taava unikkallalaarluni oqaloqatigiinneq. Taanna tassa muminnissaq sioqqullugu team timeoutertoqarnerani aallartinnguatsiarpoq Nuup iligiit suaqqaleraluarnerannik unitsitsiartornerat tassani Isorliup Tulliup nalaatigut isertitseqattaalernerat unitsissinnarlugu namminneq arsarnertik iluarsiartoramikku tassa maannakkut minutsit quliinnanngorneranni unamminerup naammassinissaanut taamatut inissisimapput. Erik Jensenip oqaasia ilumoorpoq, una semifinaletut isigisariaqarpoq. Uani pointinik annaasaqarneq finalimut angutinngitsoornermut kinguneqarsinnaavoq, tassa ukioq manna pissartanngorniunnermi unammeriaaseq atorneqartoq tassaagami pointeqarnerit marluk sapaatiuppat finalerumaartut. Taamaappoq. Ilingillu sisamaannaat peqataammata. Tassa pointimik annaasaqarnaveersaaqqissaartariaqarpoq. Suu, iligiit uani ajorsassagunik tassa finalimullu anngukkusussagunik unamminerup tulliit K-33-mut aamma GSS-imut ajugaasariaqassavaat. Uani unamminermi aamma maqaasilaarpara kontra, tassa sukkasuumik saassussilluni isertitseriapallunnerit. Immaqa ataaseq marlukattaannaa. Suu. Takuakka. Tamarmik aamma utipallattaramik. Soorluuna aamma Nuup inuusuttuarartani uani unamminermi aamma misiliitilaassallugit piareersartikkai. Aviana Rasmussen. Lulu Klemanilu. Ilimanarsinnaavoq minutserpassuunngitsut ingerlareerpata taakku inuusuttuaqqat aamma isertinneqarumaartut. Ikiuna Hougaard tassanngaanniit itigarpiarneq ajorami. Målit sisamat minutsit arfineq-pingasut. Team timeout tassa taama sunniuteqarsinnaagami iluarsiallaamigaluarpaat kisianni apeqqutaaginnarpoq taanna team timeout siusinnerulaarsimasinnaagaluarnersoq. Suu. Ai. Matoqqagami. Tassa taanna utaqqisinnaassuseq. Taannaasiit. Aamma uku SAK-kormiut SAK-minngaanneersut uku sineriammiut. Inuusuttuaraallutillu ila ajugaajuaannaavik meeraallutillu. Immaqa taamatut kinguaqqaneq sungiusimannginnamikku. Taamaattumik immaqa massakkut uippallilaaqqallutik arsarput kinguaqqaneq sungiusimannginnamikku. Arnannguaq Steenholdt alianaarpoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Aamma siornatigut iligisarnikuusamanit soorluuna ersartaanneqangaatsiartoq. Team timeout, Nuup piumasarivaa. Sukataartariaqarpugut. Qaangerluarneq taanna atorluaannarlugu ajunngitsumik ingerlavugut forsvarimi sakkutillisooratta uterpugut arriitsuaqqamik. Sukkasuumik utissaa qanorluunniit ila. Imaattoq Lulu, Muni anillapput, Tippu, Saan iserput ila. Qaa hej. Sidste. Kom nu. Taanna piffissaatillugit iliuuseqarnertut oqaatigineqarsinnaalluarpoq. Målit nikingassutaasut pingasuinnaapput, suli angutissinnaapput. Tamanna pissanngippat suut iliuuserineqartariaqartut Jørgen Isak Olsenip arsartuminut oqaatigivai. Minutsit arfineq-marluinnaapput, målit nikingassutaasut pingasut minutsit arfineq-marluk iluanni allanngortinneqarsinnaapput. Ilaana. Kukkunaveersaaqqissaaraanni. Assersuilluarsinnaagaanni. Takussavarput Nuup arsartuisa maannakkut suli inuusukkaluarlutik arlallit misilittaartunerulernikuunerat. Kakkaak, tikipalluppaat. Unamminerup Arnannguup nalaa matoqqangaatsiartarami, suu, Arnannguaq taamaappoq. Steenholdtip. Aportaagami. Isertissinnaappassuk minutsit kingulliit pissanganarsereeraannaapput. Nuummiut assersuinertut aamma allanngorteqqippaat. Aamma nakkaasoorpaa torrallappasileruttorlu. Tippu. Ai! Maja. Maattoq. Ane Maria Olsvig Lauritsen. Illuatungaanilu Panu B. Grønvold isertitsilluni. Minutsit tallimat, måli marluk. Kikkut pointinnalerpat. Immaqa. Christina V. Lange. Suu, Christina aamma ajorsarusuguvinneq ajorpoq. Nuummiut assersuilluaqaat aamma. Taamaappoq. Tassa tunui silataaninngaanniit Jørgen Isak Olsenip suaartarpaluppaa siulliunerupallalaartaqartaassasut. Aamma taanna iluatsippaat. Ja, assersuisut aamma uku angigamik Tippu Rafaelsen, Sandra Rudbergilu. Niua ajunngitsup tungaanut aallaraluarpoq. Suu. Målimiittuusup Ane Maria Olsvig Lauritsenip Tippu Rafaelsenilli iserteriarakku iluatsilluarpaa. Nuup eqqissiallaatigisinnaasaminnik. Aana. Maannakkut målinik sisamanik siuarsimalerpoq. Minutsit sisamaajunnaartut unamminerup naammassinissaanut. Iligi aamma ataasiakkaarlutik periaqattaaleraangamik, taamaakkami iluatsikkuminaalaarpasippoq. Suu, sekundillu sukkatsittuusigunarlutik taakkuullu. Uani unamminermi isertitan siulleq isertimmagu. Målit nikiassutaasut pingasuulerput. Minutsit pingasut sekundillu 18-it. Ajornakusuuleriartorpoq. Ajornarsivinngikkaluarluni. Kisianni Nuuk aamma arsartuissaartorujussuuvoq, uani inigisanni tamani. Suu aamma uani eqqarsartaatsikkut eqqartuissagunik Nuummiut imminnut qiimmassaatigut atorsinnaavaat muminnissaq sioqqullugu. Ajornartorsiortitaapput. Unamminerup ingerlanerani ajornartorsiuleraluarneq illuanut saatippaat. Ilaana. Pointinnalerunarlutillu maannakkut. Taanna aamma imminut qiimmassaqatigiinnermut atorsinnaalluarpaat. Ikiuna HK-li suli tunniutiinnalersaanngilaq. Aamma tunniutiinnarneq ajorunarpoq. Pingajussaa isertitsimmat Akuleriit 22-raarput, Nuuk 24-raartoq. Una isertinngippassuk pissanganartumik peqqeriaannaavugut. Minutsillu marluinnanngorneranni kikkummita periarfissamik atorluaasinnaappat. Tippu eqquinnaavikkamiuk målinik. Aamma Tippu nalinginnaasumik taakani isuaniinneq ajorami. Nukaaka. Ajugaarusutsigaluni holdeqatikuminut. Suu. Periarfissarujussuaq iluatsinngitsoorpaa. Iluatsinngitsoorpaa. Team timeout. Nuuk piumasarivaa. Good. Taakani kaajallalioriarluta. Ikani illit afslutissat. Ila. Uani tassa una siulliutiinnassavarput, una afslutningi takkuteqattaassaaq maanna. Ila. Tassa taanna. Ila. Østtysk atunngiinnarlugu una måleriartunngorlugu ila. Hej. Assersuinermut ingerlaannaq suli uteqattaarpugut, ajunngilaq, suli piffissaqarpoq ila. Angribeqqilerpugut sivisunaarulaaginnassaaq. Ila, kom nu. Arsap apuunniarnerani unamminerup naammassilivinnerani iliuuserineqarsinnaasunik Jørgen Isak Olsen eqqartuivoq minutsit marluinnarmata unamminerup naammassinissaanut. Christina tassa isertitseriartussatut taamatut aalajangiuppaluppaat. Nuummiut titarnermiittortik aamma atorluarnerusinnaasuugunikku. Angillunilu pikkoritsigisoq. Ajaa, nukittullunilu. Kisianni aamma qeqqanut uku paarsisut paarilluaramik nalunngilaat qanoq piginnaasaqartoq. Minutsit ataaseq sinnilaarlugu sinneruttoq. Isertissinnaassanerpaat. Målimiittuusup assersualaavissorpaa, periarfissarujussuaq. Nuummiut siuaqqagamik eqqissiivillutik uani tunioraaterujoqqaarsinnaapput piffissaq ingerlatilaarlugu. Tassa sekundit 35 taamaallaat amigaataapput. Nuup pointit pisariaqartilluinnakkani pissarsiarisussanngorpai, taama oqareersinnaalerpugut unamminerup naammassilivinnerani målit nikingassutaasut marluummata aammalu misilittakkatigut inissisimalluarlutik. Taamaattoq Akuleriit ullualunnguit matuma siorna aatsaat sungiusaqatigeereerartut naak marloriaannarlutik naak sungiusaqatigiit. Arfineq-marluk. Naak arfineq-marluk ulluinnarni klubbeqatigiikkaluartut. Taamaattoq unammineq taamatut naammassivoq. Nuuk 24-erpoq. Akuleriit 22-raartut. Imminnut qujaffigereerpata. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqartussaassaaq. Nuummersuussappat toqqaannassaaq aamma ajornakusoorsinnaavoq. Nuup ajugaanera Akuleriittut suleqatigiinnerup tunngavilerpaa. Taamaappoq. Christina Lange. Christina V. Lange. Siullermiilinngilaq taamatut. Suu. Immaqa riulersuartaartariaqassuuvoq katersiffissaminik. Pokaliaqqanik ulikkaarsimassaaq. Aamma saassussinermiinnanngilaq assersuinermi taavalu aamma Akuleriit ataqatigiissitsinermi aamma annertoorujussuarmik, iliminut pingaaruteqartarami. Taamaappoq. Taama toqqagaanera tupinnarpallaanngilaq. Taamaappoq. Tassa nalunaaqutaq quliiluaq qeqqanut unammineq tulleq aallartissaaq. Angutit GSS aamma Nuuk unammissammata unammineq pissanganarsinnaalluartoq. Unammineq aallartitsinnagu minutsit tallimat sioqqullugit. Taanna tallimat maani Inatsisartuninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput mingeqqissaarput, maanngaanniit nipangerallalaariarluta. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.